Saluton al ĉio, jen via via dio. Hodiaŭ estas sabate, estas frumatene nun. Mi intencas eliri kaj iri al la alia parto de la urbo tre fora, eble horo kaj duono. Kaj tie mi instruos la anglon, mi instruos la anglan, pardonu min kiam mi vekiĝas, mia lango ankoraŭ dormas. Do mi instruos la anglan dum 4 horoj. Mi havas novan studenton kaj mi ne scias tiom multe pri li, sed poste mi parolos pri nia leciono, mi supozas. Ankaŭ mia edzino venos, ŝi faros kelkajn aferojn, kaj poste ni kune idos al la Esperanto-kunveno ĉi tie en la urbocentro. Do venu kun mi kaj ĝuu la tagon. Do nun estas nokte, mi scias, ke mi tute ne filmis dum la tago. Esence hodiaŭ mi simple vizitis novan lernanton en la norda parto de Sidnejo, kaj mi parolis kun li per la angla dum pli ol 6 horoj. Estas freneze longe, sed lia patro volas, ke lia infano fariĝu denaskulo de la angla, ne Esperanto, bedaŭrinde. Sed nun mi estas en la Esperanto-domo. Ni havas nian kristnaskan arbon ĉi tie. Mi scias, ke estas iom frue por tio, sed fek al vi. Kaj jen kelkaj el miaj lernantoj sur la dua etaĝo. Estas la tre feka malbonkvalita leciono de Kaja, sed ĉi tie mi estas la mezo de la leciono kaj mi instruas pri tre gravaj aferoj, kaj tiam mi aŭdis de la dua etaĝo la voĉo de Kaja, kaj li parolas pri io pri haroj en la nazo aŭ io tia, kaj mi pensas, kion la fek li instruos? Tio estas leciono por komencantoj. Do kiel ili bezonas scii tion, honeste? Sed jes, nun mi supozas, ke mi simple manĝos ĉokoladon, trinkos kaj ludos kun mia kaceto. Ah, ni havas gigantan vermon ĉi tie. Kio okazus, se mi tiklus la vermon? Woo! Tiklu, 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 tiklu. Ĉu vi ŝatas? Ĉu vi ŝatas, ke mi tiklu la vermon? Ne. Do ni havas novan planon post 2 semajnoj. La duoblaj kristioj ili organizis, ke la tuta Esperanto-grupo kaj kelkaj aliaj iros al fantoma gvidado ĉirkaŭ fama loko ĉi tie en Sidnejo. Do estos espereble tuta grupo de esperantistoj kaj ni iros ĉirkaŭ ĉi tiu hazarda loko ie ĉe Manly, kaj tiam espereble ni vidos fantomojn kaj mi filmos kompreneble ĉion, aŭ eble ni ĉiuj mortos kaj tio estos la fino de la Esperanto-movado en Sidnejo, sed ni vidos. Jen mi edzino, ŝi venos al la Esperanto-domo. Diru ion en Esperanto. Your channel estas Fedora. Oh, Fedora? Fedora. Oh, wow. Do, ni nun estas ĉe la drinkejo, kiel kutime post niaj Esperantaj kunvenoj. Ni venas ĉi tien, kaj hodiaŭ estas kelkaj novuloj, kaj ĉiuj subite volas grati mian kapon kaj karesi. Fek, ne tuŝu la hat, ne faru tion. Fek. Unu momenton. Do estas kelkaj novuloj, mi ilin volas montri. Estas homo, kiu venas el kiu lando, mi forgesas, el ie proksime al Ĉinio, kaj li ne parolas Esperanton, sed hodiaŭ li komencas lerni ĝin kaj kredas, ke ĝi estas interesa. Kaj ankaŭ estas kajaĉo kaj ankaŭ estas ruĝharulo kaj hodiaŭ ni interŝanĝis kristiojn. Do jen mia nova kristio kaj jen mia eksa kristio. Rigardu ŝian vizaĝon. Ĉu vi havas sperton pri fantomoj? Ha? Ĉu vi mem havas sperton? Oh, mi neniam vidis fantomon. Ĉu vi aŭdis? Ne. Ĉu vi kredas? La sola fantomo, kiun mi vidas, estas la blankulo en la spegulo. Estas pri kulturo antaŭ, ĉu ne? Kulturo mem. Mi parolas pri tio, ĉu mi antaŭe vidis fantomojn. Do mi diris, ke mi neniam vidis fantomon, krom tiu blankulo en la spegulo. Do eble vi ĉiuj vidis fantomojn. Diru en la komentejo sube. Ni dancas kun viro en la spegulo, ĉu ne? Oh, la fantomo en via vivo estas en via pantalono. Oh, rigardu, azia fantomo. Ĉiuj en aziaj filmoj japanaj ili aspektas tiel. Vi devas diri tiel.
Kaj ankaŭ Doris povas esti viaj haroj tiel do ni nun estas je la fino de la nokto kaj mi esperas ke vi ŝatis ĉi tiun filmeton. Se vi ne ŝatis ĝin, mi trovos vin kaj mortigos vian panjon kaj mi ne scias manĝigos ŝin al via kato. Kaj tio estas la fino. Jes, bone, bone. Ĝis! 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 Diru ĝis! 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 Diru ĝis! Ĝis! Diru ĝis! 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 Fekal vi!